Heyo, kalau kita mimisan, anak muda biasanya karena ada radang di dalam hidungnya, tenggorokannya, dan di lehernya. Jadi kalau ada radang sangat mudah untuk terkena mimisan. Kalau keluar darah dari hidung, kita jepit cuping hidung kita, tunggu 3 menit. Dia akan bisa hilang dan radang itu harus diobati. Kalau di orang tua bisa jadi karena ada darah tinggi. Jadi saking semprotnya kuat itu jantung, maka pembuluh darah di hidung bisa pecah dan mengakibatkan mimisan. Jadi hati-hati kalau kita mimisan, ya.